Saudara sekalian yang mengikuti sholat, apa di antaranya yang harus kita buat pada malam-malam liburan ini untuk memperoleh malam Al-Qadar? Yaitu yang pertama, sholat berjamaah. Sholat isya berjamaah, kata dari para isya lah. Sholat isya berjamaah diikuti dengan sholat sunat tarawih. Habis sholat tarawih sembahyang sunat witir. Di bulan Ramadan sholat sunat witir itu disunatkan berjamaah. Afdal berjamaah di bulan Ramadan saja. Biasanya lazimnya baik di mana-mana, termasuk di Makkah Madinah, di mana-mana habis sholat tarawih dia terus ditambah dengan sholat witir 3 rakaat. Caranya ada 2 cara. Yang pertama dengan cara dikerjakan 2 rakaat memberi salam ditambah 1 rakaat memberi salam. 3 rakaat dijadikan 2 salam. Itu mengikut hadis Bukhari, mengikut hadis riwayat Sahih Muslim. Salatul lail matna matna. Salat malam itu sebaik-baiknya dijadikan 2-2. Bermana kalau witir 3 elok dan baik, lebih afdal dikerjakan 2 rakaat memberi salam, berdiri lagi 1 rakaat memberi salam. Tetapi boleh juga dikerjakan witir itu langsung 3 rakaat tanpa tahiyat awal. Maka Nabi melarang jangan witirmu dijadikan seperti diserupakan dengan surat maghrib. Jangan. Jadi kalau kita nak bikin langsung 3 boleh tanpa tahiyat awal. Jelas? Ini kalau witir awal malam begitu caranya berjemaah. Lalu kita bangun dari istirahat tidur malam, walaupun 1 jam tidur ke apa, lebih kurang tidur, asalkan tidur walaupun sebentar, bangunnya itu mengerjakan solat tahajud. Ya. Kalau tak tidur macam mana? Kalau tak tidur, ada ulama mengatakan tak dinamakan solat tahajud, dinamakan witir juga. Tahu tak? Kalau kita nak witir mau witir lagi, mesti yang genap bukan ganjil. Sebab kalau ganjil sama ganjil jadi genap. Tidak ada witir 2 kali dalam 1 malam. Kecuali kalau menyambung, katalah habis tarawih, ya habis tarawih dia orang sudah witir 3 rakaat. Bangun dia tak bangun, dia tak tidur. Cuma tak tidur, tak dapat tidur bagaimana, lalu bangun. Maka itu dibikin 8 rakaat 2-2-2, dikira sambungan dari surat witir yang awal malam itu. Kita paham? Dan witir ini taruh paling akhir daripada awal malam dan akhir daripada akhir malam. Semua surat witir dikerjakan yang terakhir daripada solat. Solat tarawih dah sempurna, baru solat witir. Itu dikira awal malam. Amalannya amalan yang diamalkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Baginda bertanya, "Ya Abu Bakar, mata tutir? Wahai Abu Bakar, kapan kamu berwitir? Kapan kamu salat witir?" Abu Bakar menjawab, "Saya biasa witir pada awal malam sebelum saya tidur. Setelah sembahyang ini dan itu, sembahyang." Dia mendapat kepujian dari Rasulullah. "Wahai Abu Bakar, kamu orang-orang yang berwaspada, berhati-hati, takut tak terbangun." Iya, sebab Abu Bakar itu sudah umur. Lalu tanya kepada Umar, "Wahai Umar, ya Umar, mata tutir, kapan kamu surat sembahyang? Kapan kamu surat witir?" Sayyidina Umar mengatakan, "Saya suka melazimkan sholat witir pada akhir malam." Tidak ada komentar negatif. Sebenarnya, "Wahai Umar, engkau orang yang paling teguh pendiriannya. Yakin bahwa kamu akan." Nah, kalau suntuk kita belum sholat witir, suntuk masanya sebentar lagi dah masuk subuh, maka Anda cukup witir hanya 1 rakaat. Itu emergency, bukan diperintah supaya witir itu hanya sekali, bukan. Kadang-kadang orang ambil ringan saja. Ya, Ustaz cakap 3 rakaat, dia bikin 1 rakaat saja. Kebanyakan macam itulah, ambil mudah. Sebetulnya tidak diperintahkan witir 1 rakaat, tidak.
Sebetulnya paling tidak sederhana 3 witir, 2 dan 1 ataupun langsung 3. Tetapi kalau Anda satu ketika satu malam tidur tertidur pulas, nyenyak betul, bangun lambat, nah maka kalau dia belum sewitir, witirlah kamu walaupun 1 rakaat. Emergency, bukan amalan seharian, bukan. Kalau tiap-tiap malam sebaik-baiknya witir paling tidak 3 kali, bukan 1 kali. 3 rakaat, bukan. Ini yang 1 rakaat ini kalau keadaan suntuk. Bisa paham Ibu? Nah, jadi mungkin ada di antara kita ambil ringan saja. Malah lah nak witir 3 kali. Dahlah sekali jadilah. Kau tahu saya tu memang 1 kali aku. Bukan. Awak nak faham itu pemahaman hadis. Yang Nabi mengatakan 1 witir itu 1 rakaat itu kalau keadaan terdesak dengan waktu bisa. Solat berjamaah isya, solat tarawih dan witir berjamaah semuanya, ya kan? Di bulan Ramadan. Kemudian bangun solat tahajud. Berapa rakaat? Yang normal 8 rakaat dikerjakan matna, 2. Bermakna kalau 8 rakaat 4 salam. Baru ambil doanya, baca doanya. Buka kitabnya, saya ajarkan kepada semua jemaah. Buka kitabnya, saya ajar berkenaan tentang amalan yang mesti dilakukan pada malam-malam likuran, malam-malam yang ganjil di bulan Ramadan ini. Ini dia halaman 43 dari amalan rutin. Usolli sunnatat tahajjudi rak'ataini lillahi ta'ala. Aku mengerjakan solat sunat tahajud 2 rakaat kan Allah. Bukan tahajud Bu ya, bukan tahajud. Usolli sunnatat tahajjudi, bukan tahajjudi, bukan. Ini nak sebutan lidah, ini harus macam orang Arab. Usolli sunnatat tahajjudi rak'ataini lillahi ta'ala. Yalah kalau orang Melayu bikin tahajud okey jugalah. Itu jugalah. Tapi yang betul usolli sunnatat tahajjudi rak'ataini lillahi ta'ala. 2 rakaat saja. Ya, rakaat yang pertama setelah membaca Al-Fatihah membaca Al-Kafirun. Kedua Al-Fatihah dan Qul huwallahu ahad saja sampai 8 rakaat 4 salam. Kalau kesuntukan waktu mungkin kita lambat bangun, boleh kurangkan. Bisa 6 rakaat saja, 3 salam. Suntuk juga buat walaupun 4 rakaat dengan 2 salam. Suntuk lagi, sallu bil lail walau bi rak'atin. Hendaklah kamu salat malam walaupun hanya 2. Ini bukan bermakna kita tiap malam bikin 2, bukan. Nak fahamkan hadis itu. Sekurang-kurangnya sallu bil lail walau itu apa maknanya? Sekalipun. Terlalu pentingnya salat malam itu maksudnya. Bukan langsung tak bangun, bukan. Jadi kita jangan kata Ustaz tu tahajud 2 rakaat, salah pemahaman awak. Ustaz cakap 8 rakaat, awak cakap 2. Nah, ini yang kadang-kadang masalah. Ada orang itu tak mau belajar dengan Ustaz secara langsung, tak talaki macam ini, talaki langsung. Ada apa-apa bertanya. Dia hanya cukup pandai transfer share dengan orang menceramah, di-share dengan orang. Padahal keterangannya salah. Awak mesti juga bertanggung jawab. Betul atau tidak itu orang cakap. Itu pasal. Jangan sembarang-sembarang awak tahu hadis betul tak hadisnya itu. Ya. Nah ini di antaranya yang boleh berbeda-beda pendapat antara pelajar-pelajar. Dia pun menangkan guru dia pun menang guru dia. Pasal tak betul-betul belajar. Kalau nak belajar, betul-betul belajar. Sampai dari awal sampai akhir. Jangan separuh jalan terus cabut, salah juga. Ustaz belum terangkan betul, awak dah pergi. Nah, ini yang membuat kita jadi berbeda pendapat terlalu jauh. Jangan macam itu, kita belajar betul-betul. Baik, apalagi setelah tahajud kalau ada waktu, kita mesti mendoakan ibu bapa. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. 3 kali cukup. Tak kuat, tak bisa 3 kali, 1 kali. Rabbi firli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Berapa kali? 10 kali pun jadi. Tak bisa 3 pun jadi.
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa kali? 20 kali. Tak bisa berapa kali saja. Okey. Paling pendek sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Kemudian baca Rabbi yassir wa la tu'assir Rabbi tamim bil khair. Ini juga diamalkan sesudah salat tahajud. Baca Rabbi adkhilni mudkhala zidqin wa akhrijni mukhraja zidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Kemudian itu doa-doa semuanya ada, termasuk doa supaya kita tidak nyanyo. Allahumma ij'al khairu umuri akhiruhu wa khairu amali khawatimahu wa khairu ayyami yaum alqab. Itu keberkatan umur kita. Allah wafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma maghfiratuka awsa' min dhunubi wa rahmatuka arja' indi min amali. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Semuanya ini adalah zikir-zikir sesudah salat tahajud. Ya, kalau cukup waktu maka kena bangun awal pada malam Quran ya Bu ya. Bangun awal sedikit supaya sempurna bacaannya. Baca Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Barulah kita berdoa salat tahajud. Semuanya ada di sini. Jadi malam-malam, terutama nanti pada malam 27, memang kurangkan sedikit tidur, tumpukan kepada ibadah. Selain dari itu kita supaya mengeluarkan zakat sebagian daripada hartanya, kita dijadikan sedekah, wakaf, infak dan sebagainya. Dan jaga akhlak, jaga lisan, jangan sampai ibadah puasanya cacat karena menghilangkan pahala ibadah puasanya.